Shalom. Huriani Tuhata nahina hulungan di bagasan Tuhata Yesus Kristus atas nama Parhalado HKBP Bandung Pasahaton, selamat hari Minggu, selamat beribadah. Ia guarni minggu tasadarion ima minggu dung tau baru doho topik sian hamoraon na dohita majalo asiniroha. Adorang sota mulai par minggu ota
martangiang nahuhun mahinang. Tapuji matuhatta maredehita sian buku ede nomor 15 ayat sada ayat 4 dohot ayat 7. Mari hite-hite gowarni debata ama, do gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus, do gowarni tod di parbadia, na tumapalangit do tanoon. Amen. Say mangaranapi do matakku do paak kadolok, siya dia do ulaning ro pangurupio tuaw, siyan Jehovah sito palangit do tanoo sabing, ro pangurupion ianggo tuaw. Dang tagamon luason na tarsulad di pakmu, dang tagamon no mata ni si jagaho, say jagaon ni Jehovah doho siyan nasa parmaraan, say jagaon na do todim, say jagaon ni Jehovah doho laho ruar doho laho bongot, ola niyon ro di saliling ni leling na, haleluya.
martangiang mahita. Ale amanami na di benua gijang, di bahik kodo anak haholongan ni roham tutoro ni patik, asa di palua akan ginonggoman ni patik, uru pihami asa dohot hami dapotan haluauni, jala asamian hami di bagasan harajaumu, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangi homma patik ni debata di minggu tasadarion, ima patik na parjolo sahat rodi na paupaton. Patik parjolo, ahu do Jahoba debatam minna debatatta, dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Patik na paduahon, dang jadi ganommu jala dang jadi sumanommu, manangaha na di banua gijang dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasa naik na di toru ni tano, ianggo tunggabe si sobaon manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, ianggo soture dalanna, aihona uhumna dosogo akkana marsineang di goarna. Patik na paupaton, ingot hamuma pabadiahon hari minggui, di naunomari ma ulahamu nasa siulaummu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anak mupe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isini hutani halak pe, namangibati hutam. Ai dinaunomari do di toppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradia doi bana diari papituhoni, dibaheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai jala di parbadiai. Ido sahatna atong rak mangidogogo mahita tuadopan ni debata, lahu mangulahon nahu bartu pati nai. Ale Tuhan debata, sai pargogo imahami mangulahon nahu bartu patikmi. Amin.
Tatopotima dosatta tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di benua gijang hodo napatupahon hasisan ni dosa dihami halak nadangulon marhite-hite anak hahulongan ni roham saya si maroham dihami akkana mangarsakod dosa nami saya sahapi matu bagasar rohanami hasisan ni dosa nami lehom matuhami toddim nabadiai asau nangganggu rohanami diasi ni roham alaya sahot rohanami marhapos yaun lahu manggotapun nasa dosa dohot roha portibion asahu pasahat hami diri nami tuho gabe pelean na mangulu jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tabigima baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosa. Para siroha jala pardengga basa do Jahoba, labat tarimas jala para siroha godang, dang dibahe tuhi taho bartuaka dosata, jala dang dibaloso tuhi taho bartuaka hajahatota, songon asini rohani ama-ama mida akka anakna, asini rohani Jahoba diaka nama kabiari ibana, hasangapun ma di debatana di gijang. Amin. Tatangihon ma hatani debata turpu epistel di minggu tasadarion iman atar surat di pesalmen biddu 147 ayat 12 sah rodi na 2 pa 20-hon. Tajahama marsikap soring di ayat perpudi rapita majahahon. Puji ma Jehova ale Jerusalem, puji ma debata ale Sion. Ay ibana patung akarasang pargubangan. Ibana masuk-masuk aka anak iparsitongan. Ibana mabahen marhademahon parbalahammu. Di pamahap doho dieme namarmiak. Ibana manumus baga-baga tanong. Masay dorang menuju tanay. Ibana mangalehon abolas songon ibulu ni biru-biru disabur hoddo nabur songon sirabun. Ibana manikon paglas na matang-tang ise mamanahan jujung para dukon kanina. Ibana manongos hatana gabe malala akai di paborha anginna mabaor ma akka aek. Ibana mamaritahon katana sejak akapatik na dukot na pislar. Rapidang langdung dibahas songoni yang go tumanang ise bangso parbegu jaladang diboto nasida akahunna. Haleluya. Ido sahatna mertua ma akan atumangihon hatani dibata jala no peopsa. Amin.
tidak kumaha porsiaw tay, songon nahina tidak kun nidongata sa porsiaw di sadportibion, rap mahita madok. Ahu porsea di debata Jehova, ido ama pargogona suhatu dosan, natumo palangit dohot tano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova nasasadai, imana tinubuhan ni si Maria, nagabi-gabi siatot di parbadia, andorang soha bubuhan. Ido tuhata natumaun na bernit di panguhuman ni silatus. Namati tarpajal do ibana di hau pinarsilang. Na tua tubuan watorudung ditanom. Na mula mangulu di hari patuluhon. Na manaik tu surgo. Lau hudul tu siamun ni huba. Amanai pargogo na suhatu dosani. Di simai bana paima mulak sogot tu tanoon. Manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditod di parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia, doho dihasesan ni dosa, doho dihatai namadok, mula mangolu dosogo daging ni halak naung mate, doho dihangoluan na sorasuda. Amin. Shalom, shalom. Tikting si Jahota di bagasan Minggu Sadarion, Minggu dung tahun baru 4 Januari 2026. Na perjulu, dakdanak na sorang. Na di hari Rabu di tanggal 17 Desember 2025, nunga di basa-basau tuhata, sada dakdanak boru tu keluarga hasudungan budi dopak tabunan, inangi Ingrid Olivia Borunababan, Ruasni Wik Deonom Bandung Selatan. Hipas dodak danaki suang songoni nang natorasna. 2. Pilihan bulanan. Di permingguan tasadarion pasahat kon amplop pilihan bulanan dohita las marohata pasahat toni. 3. Launching program HKBP 2026 dohot open house. Di hari Senin 5 Januari 2026, meringanan di kantor pusat HKBP PH Raja Tarutung di Patupado launching program HKBP 2026 dohot open house. Borhat do padita resota lau madohoti ulauni. 4. Kalender HKBP tahun 2026. Songot tadalas tirohata dohot las tirohata di tahun baru jala asaingot kita totong mamuji tuhata pasahaton ni huriata ma kalender tu ganup keluarga tajalo masian ganup situata di wik tabi. 5. Hari olahraga HKBP Bandung. Di ganup hari Senin pukul 10 pitu wib di Patupa huriata do hari olahraga HKBP Bandung marhite ulaun bulu tangkis, tenis meja, catur, dohot naka permiaman kelompok. Ingananna di komplek gereja HKBP Bandung. Asariama hita sude ruas madohoti ulauni. Informasi, siala libur tahun baru, tutup do kantor ni huriata sahat hari Rabu, jala aktif muse di hari Kamis tanggal 2 Januari 2026. 7. Aka ruas nama ulang tahun di bagasan mingguon tanggal 4 Sadarion sahat tanggal 10 Januari 2026 merek Boy Mataida di Warta Jemaat Sadarion. Di pasahat huriat tado firman Tuhan masyukuri berkatna imasian pangkotbah 10 sada ayat balu hujahami di bahasa Indonesia. Oleh sebab itu, jikalau orang panjang umurnya, biarlah ia bersuka cita di dalamnya. Tetapi hendaklah ia ingat akan hari-hari yang gelap, karena banyak jumlahnya. Segala sesuatu yang datang adalah kesia-siaan. Hian pengkhotbah 10 lalu ayat 10 sada. Songoni matikting di bagasan mingguan, Tuhan nama masuk-masuk. Merede hita sia buku ede nomor 137 ayat sada do udutna lasta papun pelean sada as dot sada b.
dameni di batana sumurung sian saluhut naroka. Imana mangaramoti ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan pai. Amin. Kadamang doho dainang hurian na hinaholongan ni Tuhan ta. Opason opas tau baru dope. Alana ari paupaton dopeon di tahun 2026. Alani upasatai maju molo. Selamat tahun baru, jalan selama hari Minggu mari tajaluna. Mau lihat majak kadamang do dainang hanggi pinaribot hurian na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Hatari di bata dihita pada bason tongom mai di minggu duk tahun baru tersurat di buku si Yohanes bidu seda ayat 10:1-10 itu songonom medok disi tapai huti hukmah di Portibio kiadu ibana jalan marhitesen ibana do menjadi Portibion HP dan ditanda Portibion ibana narodu ibana manopot na di ibana hian gabi dang dijakon akan na di ibana alai manak piga na majakon ibana tusido dilekon huaso asa gabi anak di batana sida akan na persea di guarna ima akan naso tubuh sian mudar manang sian sakap ni daging manang sian sakap ni bawah tung sian di batado gabi daging mahatai jalan maringan di tonga-tonga ni hitaon jadi huida kami mah hasangapon na ima hasangapon ni anak sesada nasian amai guk asiniroha dohot hasit tongan di hati dakko si Yohanes tu ibana ainin nama odo ibana nahudoki narose pudiku jumolo do ibana adong asau ay teologian do ibana ay sien hamoraon na do sa luhutna hita macalo ima asiniroka naso marnamotok ay marhite sian sinusa do dilehon angko patiki alai hinorhon ni Yesus Kristus do menjadi asiniroka dohot hasit tongan elak ni masahatna akadamang dainang hurian na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus tumbongot kita tu tahun 2026 tongomon waing diari paupaton di tahun 2026 jala topet muse diari na pinarbadian di bata marhite hari Minggu totu sehali tahap persiai jata perhatu tu do bahwa asini rohani di bata na mangaramo tinggulut do ubain bola sita sakat tolkas tu tahun lebarwon jata perhatu tu do as rohani Tuhan itu na menogu hita ubain taruli hita di hahi pason taruli hita di gogo taruli hita di lasni roha majakot tahun lebarwon jala di loas hita mangiahi akaganuk ulaun di tahun lebarwon nunga opatari kadamang dok dainang
laos di sido nuaing nanay pinabotohon ni kata dewata di minggu tesadarion babua hatan dewata pabotohon tu kita naing menunggu kita manoktong di nama mulus kita medelenya karir ngulu di tahun nebarwon alai holani dua magodanga di pajaloon di asini rohan di bata di tonga-tonga ni perngulutta adong may gobaran na nama jalo asini rohai gabe sodang hatiro di ibana di goduna laho manodangi saluhuta keperjalanan na ale adong doi se dang majalo gabe sodangi dia keperjalanan goluna dia hanya sebagai penikmat anugerah berkat kasih Tuhan kolam menikmati di ibana alai dangi jalo ibana asini rohai gabe sodang di goluna Kebenaran wae namasa di tonga-tonga di perngulutta si ganu farina partikeno alani ido ubai gawe disurati si Yohanes laho menungguli muse paingotom muse dirion ni gadup kita si kino aingon bahwa asini rohani dibatai manoktong bui terus mengalir di dalam kehidupan kita tidak akan pernah berkesudahan tidak akan pernah berhenti jala asini rohai ido nong gabe daging maringan di tengah-tengah ta asini rohai do hatai na jumadi ko sude na sana adong na diha siang anon salah ni ba di paingo ma tuitan wai idok ala dunga gabi daging hatai jalan maringan di tengah-tengah ta asini rohai marhite Kristus Yesus ang didok di bata gabi jolma awak kamang do tamak kenang hang kipinaribot secara logika bogado pajaloon di jolma di bata gabi jolma secara logika daktar jalo logika di jolma bahwa Allah itu menjadi manusia sebab tidak ada seorang pun yang mampu untuk melihat Allah hanya dialah yang dari Allah itu mampu melihat Allah itu sendiri holat ibana do ibana ima debata ima hatai ima Kristus Yesus holani do mampu mereng tahun nasi alani itu terjala logika di jolma Allah itu menjadi manusia tetapi manusia itu diterangilah oleh firman Allah disodangi di batama hajol mauni merhiti hatana asa hataima nama nutur kot tujol mai babua di bata ngagabi jolma marumako jolma biar di tonga-tonga ta asa beradaptasi hadirion di debata tu hadirion di jolmai
Ay daktar jalo salmai, daktar jalo portivion, hadirion di debata. Daktar jalo. Salahnya ala ima hagiot di hajol maun, hagiot di hajol maunon, naik di mana marhasonangan dia holomon. Marhasonangan dia holomon do di hagiot ton hajol maun, ala di sima ibana, boy merasa nyaman. Dangong merdida, manangahan na binenda. Dangong merdida, manasongon dia perngulun na. Sa ilo, ihagit to kajol maun. Hape, kadamang do dainang, siya mula ni mula na, nung nga, di pa adar debata, asin rohanay, marhite akapanurirang na. Marhite akapanurirang na, nung nga di pa adar, melalui para nabi-nabi, Allah mengutus nabi-nabi ke tengah-tengah umat manusia untuk memberitahukan firman itu supaya menjadi terang di dalam kehidupan umat manusia. Tapi apa yang terjadi? Mereka menolak. Kehidupan manusia menolak. Mereka ingin selalu hidup di dalam kepentingan dirinya sendiri. Mereka ingin selalu hidup di dalam pikirannya sendiri, kekuatannya sendiri, kemampuannya sendiri. Itu makanya mereka hanya penikmat. Orang menikmati loh. Diulahun nasida. Roh pasu-pasu debata itu nasida dinikmati. Tetapi mereka tidak melihat itu datangnya dari mana. Bagaimana kehadirannya. Bagaimana itu juga untuk terrealisasi di dalam kehidupannya. Dan iberengi. Pasti tebu menikmati yo. Sudi nasana arong tingulko. Dan Tuhan tidak mau itu. Karena Tuhan punya rencana besar di tengah-tengah kehidupan manusia yang Dia ciptakan. Tuhan ingin karya nyatanya melalui kehidupan manusia jelas di tengah-tengah kehidupan. Jelas dui. Alani itu. Ubain gabi ibana sa diri ro tu portivion. Gay marumah ko jolma. Ro mana sa diri tu tonga-tonga ni portivion marumah ko jolma mernida sudah realisasi di kehidupan ni hajol mau. Selain itu, dang marna moro, dang marna sudat, lak boha petakang di colmai, lak boha juga ni bautna. Setongdo biasi. Asalannya kah? Allah yang dihalomohon dibatakan mamati di perjahat yang dihalomohon dibatai nani halomohon di dibatai maham mulai diperjahati tumadikun hajahatun nahian gabe porsea jalan makka nguluhon nguludi Kristus Yesus itu dihalomohon asa dapotan hanguluan doa lua colmai dan keselamatan itu hanya ada di dalam Kristus Yesus. Holat di benedo, audo dalani, audo kasih tongan, dan adong nasakat tu amai yang kosong, markitiawin, hatai mengodol itu kita. Jalan ditekankan itu melalui imannya. Roh
Roh-Nya yang kudus terhadap roh kita, sehingga kita memiliki kekuatan iman dan pengharapan untuk hidup bersama dengan Dia. Di sana memang utama kenang hurian yang hinaholongan itu kata Kristus. Asa ala hola di Yesus Kristus dui imang hataridaan ni koparan di bata na mangului na rotu tonga-tonga ni ngulutta tu portivion laho mangalehon hanguluatta haluotta do hamuraut di kita asalan ni dok hatari di bata musetu kita na mangihut marhite trupukon jaloma hamuraun ni sedibata jaloma hamuraun ni sedibata unak tulak jaloma ayo do edetete tingot tamu dapat amanginang norpi gay nerok na gede sotong ditulak rohami pajawon dituhatai norpi kami anang song lider nami HP anong dunia dihamuan ini terkatap pedo membukai tak terina terdapuk kan. Ay di situ termasuk di Jawa namanginang pajawod di tuhitai jadi sotong ditulak di Jawa di Bataro kita marhita sinorokanai alani do benda dilegon asinirokai asalani ma unak tatulak alai tajaloma asinirokai ay ido hamuraon nasyid di mata alana di bagasan hibana do luhut gudang akan apa narsit tani gulutta hamuraoni sudah itu kita manggut tamak kenang kita hamuraon sudah dangadong nasoma persita hamuraon sudah itu kita makarik kotoni ubain dan merluja-luja kita merluja-luja itu kita diasyaganon lau mengalului hamuraoni mangyaki hamuraoni asa suksuk di bagasak kita tayah hidup sudi kita lakukan semuanya untuk mencapai kekayaan ini dan menuju kita lamang yahi alaya dong do nadaputan adok tong nahurang daputan jala adong do nasu daputan dobe dia kahamurau alai ini hamuraun ni portibi doi hamuraun ni portibi doi na merluja-luja kita mangeyahi merluja-luja kita mangalului asa marhasonangak kita digoludi portibion dapat tita doi alai nuain ngadio tapi be gudang diotapi gudang tidak bisa lagi menikmati kekayaan itu dengan sebagaimana yang kita pikirkan karena sudah banyak yang memutus negajang umur muaman unang bialangin na tabu-tabu ida inna nagsehat penang orui isa-isa ni pamangan ngetorin nabi baru waktu dokter ini pantangnya ya jangan dimakan ini jangan digini nanti kolesterol nanti asam urat nanti begini nanti begitu enak aku udah gak kepatangan semua ingol jadi yang begitu dinikmati be ngayorai gudang asa sehat asa kejang umur alam gudang dan dia beri
naposo nang nama tua terlebih ke nama tua tunggudan ko sifat takonon na tunggudan alai i di tonga-tonga di ngulu di portivi asalani do saya do sudah saya do sudah salpu do sudah nunga merluja-luja kita mengyaki ale salpu do sudah sekarang Tuhan lewat kasih karunia-Nya mengajak kita caloma hamorao na siya debata ima Kristus Yesus na solo sudah na solo salpu alai terus menerus mian mangulu jalan manggula di tengah-tengah di gulita mangyayagi kita mangirkir hok kita menyemangati nguluta mangaleong gogo di kita mangaleong katawud di kita bahkan mangaleong sude narikot di ngulutai ima Kristus Yesus rapo di bana mahita dibuan mahita tuhanguluan namar hasonangan tanpa ada beban pikiran tanpa ada masalah tanpa ada problema tetapi di dalam Tuhan masalah kita akan menjadi ringan di dalam Tuhan problema kehidupan kita akan Dia pergumulkan sudah nasa panggulmito di nguluda di bagai satu Tuhani tok tongdo diurupi kita yang dipasobu kita asalani lo bican di hasiangan do pehita di leo di kita partikianon lehe mahita kadamang do dainang majakon hadirion di debata sian hamoraon nei ima Kristus Yesus asa sienido kita di ain gawe anak konna di ain gawe anak konna gawe jepangan huaso mahita gawe huaso anak di debata adong di bagasak kita alana secara logika di habata kotak kadang untuk dainang namar huaso di tonga-tonga di keluarga nabui dapat ahli waris holan anak kodo holan anak kodo nabui dapat ahli waris nasing niraw jadi mau sutar gobar dari mana mau sutar goar dari mana ya anak kot nih keluargai dan dapat ahli waris di mana dan dapat ahli waris tidak lenda anak ni tetangga di mana kami dapat ahli waris si tetangga ni tahu tak mungkin ni alai ikon ya anak kot nih keluargai di mana terdaftar di mana kami anak kot di keluargai sah mai bana gawe na pun ahli waris asal aja kadang do dainang haang di pinaribot hurian na hinaholongan di tukata tak jakom mai hamorani dibatai Kristus Yesusi ai senido hita di ain gawe di pasada mahita masuk mahita tu daftar ni harajan di debata targoar mahita gawe anak ko di debata sedia dalanda marhiti paditiut tanah badiaido dukto calo paditiut badiai rak mahita majalo hamamate haheheon dohot kana naik di Kristus Yesus di bagian golutta seni mahita gawe targoar anak ni debata marhita itu jenuai kita sudah nung targoar anak debata gawe japangan mahita di Jabbar nasian harazaon di debata
na puna mahita ahli waris na siya debata. Dileho matuhita waso ha anak ko ni waso ha anak ko ni hak keanakan kita di dalam Tuhan. Ani mamang do tamak kenang obuk tu taubi di minggut ta sin hamuron na do kita dapotan asini roha hamoroni nung atakas ima Kristus Yesus si Kristus Yesus tu itajuk panganas ini roha tajak ma Kristus Yesus tahanguluhum manguluna manok tong mahita marhapate at ibana setia terus menerus di bagas mulut to manangah apa na jupak kita dia keperdalanan niya karya rin ngulita di tahun na Barwon di tahun na Sutaboto lopi tujuan ujung di tahun non manak songod dia hakikat ni parngulita alay di doktor di buku detay nomor onomonomi di bata bay dongami lau mangula ulob tongalani i tapasaha matu di bata saluhutna ngulutta ulota nang manang dia pe na dipikiri rohatta tajakom maayana marhite hamoronna ima Kristus Yesus asa manoktok kita di bagasan las ni roha dame dohot olo-polo di gowar di tukata amin martangyan kita Jehovah Tuhan nami mauliate marohan nami di Tuhan di tahun na baru tahun 2026 na pinasa mo Tuhan nung nga optari hubulus sami Tuhan jadi pasar ko kami nuay di tongan di bagas coromon di tongod di ari pinarbiadimon ari Minggu ari paradianan yang kana porsia mabuji pasang pengkuar muda badiai ut makamolate ko saluhu dadingken di basam asini roham nan dilewom butuh kami markite hamorom Tuhan so kami mangilip mangilu toru pamuda badiai Ura jumi hami do hadirun nami nagali Ura jumi hami do hadirun nami nago hakurangan Ura jumi hami do tok hadirun nami nago pergumulan di tonga-tonga ni gulu Ale namar posti roha do kami to lupa muda badiai Pabua manok tong do asini roham Madauni kami Manugu kami Jala hukut Madodangi roha do pikiran nami asa marture kami di padang ninggul na pinasa mo to kami Tuhan Jehovah Tuhan nami mauliati toktong roha nami di hunaw di luaso kami mamulus tahun na salpui sakat tayo gongot di tahun na Barwon udala ni kayo ma kapadal ninggul nami di bagasan na sa tao pulo noon Homa Tuhan na manugo kami tiup tangan nai macetong gomos napalua kami Tuhan asa toktong marpos ni roa kami pabuhodo Tuhan na madungani kami madiup tangan nai macetong gomos jala madungani kami di sudia kapardani gulu nami di sudia kaulaw nami asa toktong marturay tulaw mo ni roham baik kasangapun hamulio di guarmo las ni roha ulu-ulu mananti kami memuji ho Tuhan di batama nami mau lihat roha nami toktong di ho Tuhan dikatam na manungkuli kami asa tok kami Tuhan sien nasa roha sien nasa gugu sien nasa ate-ate nami toktong patuduhon hasetion nami jala tarlumubi majakoko di bagasang ngulunani ay ido hamoraon na nilehom muto kami
di bagasan Kristus Yesus makorkon asini roha di kami gabita lupami cupangan hanguluan dohot haluahon tongal Tuhan Tuhan mau pasat time saluhuna ruas ni huriam pribadi lepas pribadi keluarga lepas keluarga kelompok lepas kelompok asa sudena di bagasan dami nasyo koy manasida madalanya karir minggu nasida di tahun lebarwon papos rohana sida bahibul holan mangasaw ko manasida Tuhan di sudena aka guluna sok-sokoni manang aka parhala doppe na pinili mo sinurum makubasiho di tonga-tonga ni huriam HKBP tara khusus HKBP Bandungon sa padida nang akama namin na namin si Tuape tok parsakalay Tuhan parbisuhi parguguy padaw sa luhut na kaparkaladomi lau makubasiho marhiti akka ulaw program naung nihataan naung pidadubudomu na naksiyoba sa ditong-tongan ni Huriam asa sudena ruas na parkaladope marhasonangan marulupuluk toktong di bagasat pabujion di guar munabadi tonggal itu kade batama nami saya sama jumbo na sadu sa pangalasun nami Tuhan asa tama kami hawaran di pas-pasom marhiti Kristus Yesus martangyak kami Tuhan amin. Marede mahita mamuji Tuhan talos di simata papungu piliata onom ratus sia pulusia ayasada do udukna papungu pilihan paduakon dohot persembahan amplop bulanan.
patangyak ko mapiliata todo pandi bata martangyak kita. Ale di bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni salugu sile hole honda denggat do na sauli basa na mauliutus. Upasa atay masyan na nile hon metu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa ho para siya kami pilihan non. Pati bulhon karazahon mo tonga-tonga di huriam doho di Portibion. Buhay marohanay marhiti-hiti tordin. Asalam hutada kami gudang ni silehol-lehom itu kami. Asalam girgir kayo madok mau hati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, saya pinarbadia magwarmu, saya Roma harazom, saya saut malam meniroham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lekon matu kami sadaron hanguluan siapa hari, sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan nomor dosa tu kami. Unak kami tu giut pangujunan, palua mahami sien pangago. Mula mahamu di bagasat dami, jalo kamu ma pasu-pasu sedebata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Sodakot Tuhan debata ma bohina tuho, jala asina rohana midaho. Di dopakot Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasor homa damena tutodim. Amin.